أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ХӀай лераме бусалба нах, дуьххьара сайга а деш, тӀаккха шуьга весет до аса АллахӀах кхерарца. Баккъала и АллахӀ Дела шех кхерчаьрца, дика хилчаьрца цхьаьна ву иза. Дала боху шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай иман диллина нах, шу АллахӀах кхерийла, цунах кхера хьакъ ма-дду, шу далнийла а ма лойла шу бусалбанаш долуш бен. ХӀай лераме бусалба нах, тахана Дала мукъалахь Делан пурбанца МуӀаз ибн Джабалс дийцина хилла долуш долу хьадис хьахор ду вай. МуӀаз ибн Джабалс дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахь Делан элчане хаьттинера ша боху: يا رسول الله, аьлла, دلني على عمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار, аьлла. ХӀай Делан элча, цхьа Ӏамал йийцахьа шега, ша ялсамани чу а вуьгур волуш, жоьжахатин цӀарна гена а воккхур хилла волуш волу Ӏамал йийцахьа шега, элира боху. Ӏелимаш наха хӀун боху, нагахь санна стеган хьекъал мел ду, цуьнан мах мел бу хаалахь, цо луш долу хаттарна тидо елахьане боху. МуӀаз ибн Джабалс делла хилла долуш долу хаттар, хӀора бусалба стаг дала дезаш долу хаттар ду иза. ХӀокху дуьнен чохь вай йоккхуш йолу заман чохь уггар вай коьрта Ӏалашо хила езаш долу хаттар ду иза. Дала боху шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز, боху. Баккъала жоьжахатин цӀарна гена а ваьккхина, жоьжахатин цӀарах лар а вина, ялсамани чу вигина хилла волуш верг милла валахь а, баккъала иза декъала хилларг ву хьуна боху. Анас ибн Малик бохуш, Делан элчан, Делера салам маршалла хуьлда цунна, Дела реза хуьлийла Анасин, цхьа сахьаби хилла, цо дуьйцу цхьана дийнахь Делан элча волчохь ша волчу хенахь, Делан элчано элира боху шега: يا أنس، تمن, аьлла, хьайн луъург алахьа шега, хьайн луъург дехахьа шега, элира цо боху. ТӀаккха Анас ибн Малика, Дела реза хуьлда цунна, элира боху: يا رسول الله، أمهلني, аьлла, цхьа жима хан лохьа шена, элира боху цо ша. ТӀаккха чу а вахана, шен хӀусамненца дагавелира ша боху. Делан элчано, Делера салам маршалла хуьлда, хьайн луъург дехахьа аьлла шега, ша хӀун доьхур дара те аьлла. Пайхамаршна цара дина хилла долуш долу доӀана жоп луш хилла ду цхьа а шеко йоцуш, сиха жоп луш хилла царна. Цундела Анас ибн Малика шега аьлларг цо мел доккха хӀума ду хууш, оьрсийн маттахь аьлча, шен шанс тӀех ца ялийтархьама, дагаваьлла-кх и шен хӀусамненца, ша хӀун деха цуьнга аьлла. Анас ибн Малика дуьйцу, тӀаккха шен хӀусамнанас элира цуьнга боху: «ХӀай Анас, — аьлла, — ялсамане ехахьа цуьнга», — аьлла. ТӀаккха ваха а вахана Делан элчане ялсамане йийхира ша боху. Оцу сахьабашна, Дела реза хуьлда цунна, церан хӀусамнаношший а, церан массеран коьрта Ӏалашо ялсамане хилла, вай а цаьргара масал эца дезаш ду. ТӀаккха Делан элчано элира боху, Делера салам маршалла хуьлда цунна: «لقد سألت عن عظيم», — аьлла, ма доккха хӀума ду-кх ахь хаьттинарг аьлла. Доккха хӀума хилла иза цо хаьттинарг, вай ма-дийццара, кху дуьнен чохь хӀора бусалба стеган коьрта Ӏалашо иза хила езаш йолу дера, кханлера къематчу дийнахьа, Дала шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь ма-аллара, жоьжахатин цӀарна гена а ваьккхина, ялсамани чу вигина хилларг и мила валахь, баккъала и декъала вийр волуш хилча, цул доккха хӀума да дац цхьана а стагана. ТӀаккха Делан элчано элира боху: «تعبد الله لا تشرك به شيئا», — аьлла. Дуьххьарлера бехкам бу ахь АллахӀана Ӏибадат дар, цуьнан цхьа а накъост ца вар. Дуьххьарлера бехкам бу иза. Цхьа а накъост ца вар бохуш дерг иза хала хӀума ду, хӀунда аьлча вай дуьнен чохь зама йоккхучу хенахь вай дукхах долуш долу бусалба нах Далла Ӏибадат деш ду вай, делахь вай хаа а ца хууш вайгара Делаца накъост вар дожа мега. ХӀунда аьлча Делан элчано аьлла, Делера салам маршалла хуьлда цунна, ширкул асгӀар олу цунах, жима хир долуш долу Делаца накъост вар. Иза муха ду хьуна аьлча, цхьана Ӏаьржачу буьйсанна доьдуш долу Ӏаьржа зинтиг елла, оццул къайлаха ду аьлла, адамегара дожа мегаш ду иза аьлла. Цундела Делан Элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «تعبد الله ولا تشرك به شيئا». АллахӀна Ӏибадат делахь, цунна цхьа а накъост ма велахь аьлла. Кхузахь лууш дерг хӀун ду Делаца накъост вар? Масала, сагӀина хӀума луш волу стаг, я ламазе оьхуш, ламазаш деш хила волуш волу стагана дагадеъча, шена наха дика стаг ву эр ду хӀинца, я комаьрша ву ша эр ду аьлла, оцу стагана дагадеъча, Делаца накъост вар ду, оьрсийн маттахь аьлча, показуха хуьлу-кх иза. Иза магийна яц АллахӀ Дела воцучунна цхьанне Ӏибадат. Вай маттехь хуьлу иза, я вай дегӀехь хуьлу и долуш долу Ӏибадат, АллахӀ воцучунна цхьана а дена дерзо йиш йолуш дац вай. ТӀаккха Делан Элчано аьлла-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, иза вай муьлххачуьнгара дожа йиш йолу дера вайна хаа а ца хууш, вайна цхьа хаза доӀа Ӏамийна-кх цо. Ахьа алахь, аьлла-кх цо: «اللهم إني أعوذ بك». Я АллахӀ Дела, со хьоьца ларло-кх, «أن أشرك بك وأنا أعلم». Сайна хаа а хууш, хьоьца накъост варх ларло со, «وأستغفرك لما لا أعلم», аьлла. Хьоьга гечдар доьху ас, айса ца хууш динчунна, хьоьга гечдар доьху ас арахь аьлла, тӀаккха хьайна ца хууш динчунна хьуна Дала гечдийр ду хьуна аьлла, хала доӀа дац иза, нохчийн маттахь аьлча, кхачам болуш ду иза Ӏарбо маттахь Ӏамо карт ца долчунна. И доӀа деш хила деза вай, иштта вай Ӏибадаташкахь ихлас бохуш долу хӀума сих-сиха карладоккхуш хила деза-кх вай. Маьждиге дохучу хенахь, сагӀина хӀума лучу хенахь, кхин йолу Ӏамалш вай ечу хенахь, цӀена Делан дуьхьа и еш вай нийят карладоккхуш хила дезаш ду вай. Цул тӀаьхьа элира цо боху: «وتقيم الصلاة», аьлла, ламаз дӀахӀоттаделахь аьлла. Икъаматус-сала Къуръан чохь дуккха аяташ ду даьхкина: «وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة», аьлла, ламаз дӀахӀоттаделаш, закат дӀалолаш аьлла. ХӀара хӀинца хӀора кхузахь хьахийна долуш долу хӀума вай дийца доьлча, масийтта сахьташкахь и цхьацца хӀума дуьйцуш, оццул доккха хӀума ду, доккха чулацам болуш ду хӀара цхьа хьадис. Делахь вай доцца дуьйцур ду хӀара, деха хьадис а ду хӀара. Икъаматус-сала, Ӏелим наха хӀун боху аьлча, иза икъаматус-сала бохучун тафсирехь Ӏелимчу наха боху, ламазе даьхкина вай ламаза хӀокху маьждиг чохь дара, шен-шен хенахь вай иза дичи, адаус-сала ду боху иза, ламаз кхочушдар ду боху иза. Амма икъаматус-сала, ламаз дӀахӀоттар муха ду хьуна аьлча, вай хӀокху маьждиг чуьра арадолчул тӀаьхьа, Дала бохург вай дарций, Дала ма де бохург и Ӏадитарций, вай маттехь хуьлу иза, вай дегӀехь хуьлу иза, я кхин йолу Ӏамалшкахь хуьлу иза, иза вай ламаз дӀахӀотточу хенахь, арахь дӀахӀотто дезаш ду вай ламаз. Иза ламаз чохь дина хила долуш долу доӀанаш, вай ламаз чохь бохуш дерг, вай доьхуш дерг, иза ша дерриге арахь дӀахӀотто дезаш ду вай ламаз. Икъаматус-сала цунах олу боху Ӏелим наха. «وتؤتي الزكاة», аьлла цо цул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа закат дӀалур ду ахьа аьлла. ХьастагӀа цхьамма а закатех лаьцна хоьттучу хенахь элира-кх, дика ду олуш хезнера шена и дӀаделча, хӀинца дуьйна дӀадала воллура ша аьлла. Дика ду бохург, ахь дӀадала деза бохург, стигаланна, латтана юкъахь йолуш хуьлу, башхалла йолуш оццул доккха ши хӀума ду уьш и тайп-тайпана. Дика ахь сагӀина хӀума ялар ду, амма заката хьо дӀадала дезаш ву иза, амма ахь дӀа ца делча, кханалера къематдийнахьа, «فذوقوا العذاب بما كنتم تكنزون» бохуша, аша дуьнен чохь дӀа а диллина, мисканийн хьакъ дӀа а ца луш, аша латтадарна ду шуна хӀара Ӏазап бохуша, бох дина и даьхни, дага а дина, жоьжахатин цӀарах, оцу дегӀах хьоькхур долуш ду боху оцу адамана, хӀинца Ӏовша хьайна Ӏазап ахь дуьнен чохь мисканийн закат дӀа а ца луш, ахь латтийна хила долуш долу хӀо хӀара бахам хӀинца Ӏовша хьайна бохуш. Цундела хӀора бусалба стагана тӀехь ду закат дӀадалар, нагахь санна цунна и закат барам тӀе а кхаьчча, и закат барам кхин вахьа а ца болуш, дийна шо даьллехьа, закат дӀадала везаш ву иза, и дӀа ца деллачул тӀаьхьа АллахӀан гергахь къилахь ву иза. Цо дӀадаллалц цунна тӀера ца долуша, цунна хьакъ ду иза. «وتصوم رمضان», цул тӀаьхьа мархий бутт кхабар ду хьуна аьлла, иза вай дукхачара кхобуш бу, делахь хийла ца кхобуш верг а хуьлу, нагахь санна ша ялсамани чу ваха а лаьаш, жоьжахатин цӀарна гена ваккха лууш хилларг милла валахь а, мархий бутт кхаба беза цо, цул тӀаьхьа «وتحج البيت» аьлла цо. Хьайн ницкъ кхачахьа, хьаьжцӀа вахар аьлла кхечу аяташкахь деана дуй, «فمن استطاع إليه سبيلا» аьлла. Ницкъ ца кхачахьа, цхьана а дена тӀехь дац хьаьж. Нахера сагӀанаш гулдеш, со гӀур ма вара, делахь суна чӀогӀа лаар циге. Хьуна лаарха, хьуна тӀехь дац. И ахчанаш вовшах а тухуш, я нахе вовшах а тухуьйтуш, хьо хьаьжцӀа вахара, Дала хьайна тӀе ца диллинарг хьайн дегӀана тӀедуьллуш ву хьо. Хьуна Дала ницкъ кхочуш вацахь, хьуна тӀедиллина дац иза, хьайн аьтто хиллачу хенахь гӀур ву хьо, хьан аьтто ца хилахь, кханлера къематдийнахь АллахӀ Дала хьо хӀунда ца вахара аьлла, хьоьга барт хоттур болуш хӀума дац иза. Цул тӀаьхьа элира боху Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «ألا أدلك على أبواب الخير», аьлла. Дика хӀуманашна неӀарш тӀе нисвай ша хьо, дика хӀума дийций ша хьоьга, элира боху цо. «بلى يا رسول الله», элира боху МуӀаз ибн Джабалс, ша дийцахь шега, хӀай Делан Элча, аьлла. «الصوم جنة», элира боху цо. Марха иза пардо ду хьуна аьлла. Тафсираш а тайп-тайпана ду кху хьадисехь, цхьаболчара жоьжахатин цӀарах ларвеш пардо ду иза боху, марха кхабар, мела марханаш кхабар. Мела марха кхобуш хир волуш волу стага кханлера къематдийнахь жоьжахати ца вогӀучу иза мархано шафаӀат дийр ду боху и марханаш кхаьбна хиллачунна. Кхечу тафсирехь аьлла ду, муьлхха къа хьо деш валахь, цхьа къиношкахь хьо сов ваьлла, и къинош диц ца луш валахь, ахь марханаш кхабахь, оцу къинойх юхакхетар ву хьо боху. Оцу къиношна пардо ду иза аьлла ду, шиъ и тафсир нийса ду уьш, Ӏелимнаха дуьйцуш ду уьш. Цул тӀаьхьа элира боху цо: «والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار», аьлла. Ахь луш долу сагӀано, ахь дина хила долуш долу къа дӀадойу хьуна, элира боху цо. Хино цӀе дӀайойуш санна. АллахӀ Дела воцчунна цхьана а дена ца хаьа боху, ахь луш долу сагӀано хьуна тӀебогӀуш болу баланаш мел юхатухуш бу, оццул доккха ду сагӀа. Хьо мел миска валахь а, ахь сагӀина сом бай ца лахь а, АллахӀан гергахь доккха ду иза. ХӀунда аьлча имам ШафиӀис аьлла, Дела реза хуьлда цунна, «أشد الأعمال ثلاثة», аьлла-кх цо. Кхо Ӏамал ю уггар чӀогӀа аьлла, церах цхьаъ дагардечу хенахь, «والجود عند الفقر», аьлла-кх цо. Хьо баккъала хьан гӀаддайначу хенахь, хьо къевеллачу хенахь, хьо комаьрша хилар, хьо дӀакховдош хилар, иза ду хьуна аьлла уггар чӀогӀа хӀуманаш. Уггар чӀогӀа хӀуманашах цхьаъ и дагардина цо. Цундела мел гӀиллачунна сом сагӀина дала йиш йоцуш хир вац иза, сагӀина хӀума луш хила деза вай, хӀунда аьлча вайна юкъахь къа доцуш цхьа а вац, къинош а дийнахь, буса летош ду вай, хьадисехь ма-дарра, вай къиношна АллахӀа гечдийр дацара те аьлла сатесна долуш, и сагӀина хӀума кховдош хила деза вай. «وصلاة الرجل في جوف الليل». Буьйсанна юккъахь нах бийшина а болуш, ахь деш хила долуш долу ламаз, элира цо боху, иза ду хьуна диканашах аьлла. Дуьххьара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамани чу вуьгур волуш, жоьжахатин цӀарна гена а воккхур хир волуш волу хӀумаш дагардина, арканаш ю уьш, хьо бусалба динехь ахь кхочуш ца йича, хьо кӀелхьара ца волуш, цхьана а тайпана хьо кӀелхьара вала йиш йоцуш долу хӀумаш ду уьш. Цул тӀаьхьа дика хӀумаш дагардина Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ثم قال боху, цул тӀаьхьа элира боху Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه». Цул тӀаьхьа ша хӀокху динехь коьрта хӀума дийций ша хьоьга, элира боху, иза ислам ду хьуна, элира боху, бусалба дин ду хьуна иза. Хьо маьрша хилар ду хьуна иза, хьайгара маьршо нахана кховдош хьо маьрша хилар ду хьуна иза, элира боху. Бусалба хьо хилар ду хьуна иза, элира боху. «وعموده», хӀара дин тӀехь лаьтташ болу богӀам бийций хьоьга, элира боху. БогӀам и гӀортал ю-кх, и дӀаяьккхича хӀума чу южу. «وعموده الصلاة», элира цо боху. ХӀара дин тӀехь лаьтташ болу богӀам, иза ламаз ду хьуна, элира боху. ХӀара чӀогӀа кхераме хьадис ду, хӀунда аьлча ламаз хьо деш вацахь, хьоьгахь дин дац бохуш долу маьӀна ду иза. Керсто эр дац вай, делахь а хьакхеташ дерг цунах чӀогӀа кхераме маьӀна ду, цундела бусалба стага ламаз дӀахӀоттош хила веза иза, ламаз деш хила веза ша муьлххачу хьолехь валахь. «وذروة سنامه», цунна лакхара хӀума хӀун ду дийций ша хьоьга, элира цо боху. Дийцахь шега аьлча МуӀаза, коьртаниг маьрша хилар ду аьлла цо, и тӀехь лаьтташ долу богӀам ламаз ду аьлла цо, цунна лакхара хир долуш долу хӀума кху дина, ахь Делан новкъа тӀехь хьо къахьоьгуш хилар. Ӏелимаш наха хӀун боху, къаьсттина кху заманахьа Ӏилма Ӏамадаре кхочуш цхьа а Ӏибадат дац боху, уггар деза хӀума ду иза боху. Имам Ахьмада аьлла, Дела реза хуьлда цунна: «إذا صلح النية لا يعدله شيء», аьлла. Нагахь санна и Ӏилма Ӏамош хила волуш волу стагийн ният цӀена Делан дуьхьа хилахь, цуьнан Ӏамале кхочуш цхьаллигвар цхьа Ӏамал яц аьлла цо. И Ӏилма Ӏамадара, и Ӏилма дӀахьехара, и Ӏилма Ӏамочарна гӀо деш хилара, уггар лахара барама царна новкъарло еш ца хилара деза ду иза. Хьайн кхин хӀума ца далахь, царна новкъарло мукъана а ян ца еза. Цул тӀаьхьа элира боху, ثم قال аьлла: «ألا أخبرك بملاك ذلك كله». Цул тӀаьхьа элира цо боху, и ша долу хӀума хӀинца вай дагардинарг, иза ша дерриге чулоцуш долу хӀума дийций ша хьоьга, элира боху. Оцунна коьрта хьалашо ерг, И ша мел дина долуш долу хӀумаш вай дагардинарш, мел даккхий хӀумаш ду кху динехь. Уьш ша дерриге чулоцуш дерг дийци ша хьоьга, элира боху цо. «فقلت: بلى يا رسول الله», дийцахь шега, хӀай Делан элча, элира ша боху МуӀаз ибн Джабалс. «فأخذ بلسانه», боху, шен мотт хьалецара цо боху иштта. Мотт хьалаьцна элира цо боху: «كف عليك هذا أو أمسك عليك هذا». ХӀара сацаме хьайн, элира цо боху. ТӀаккха ша элира боху МуӀаз ибн Джабалс, цецваьлла аьлла-кх цо цигахь: «قلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به». ХӀай Делан элча, вай дуьйцуш долчунна а барт хоттур болуш бу вай кхана къематдийнахь. «ثكلتك أمك يا معاذ», элира боху цо. Хьайн нана елла виса хьо, хӀай МуӀаз, аьлла-кх цо. Цуьнан сардан буллуш ца аьлла цо иза, делахь вай маттахь а ду-кх иза хӀинца олуш а. Хьайн нана ма елла хьан олий, олу иза вай а, иштта оьрсийн маттахь выражение хилла-кх, Ӏарбошший лелаш йолуш ю-кх иза церан. Цуьнга аьлла-кх цо, цо хоьттуш дерг доккха хӀума дуй хоуьйтуш, хьайн нана елла виса хьо, хӀай МуӀаз, аьлла. «وهل يكب الناس في النار على وجوههم إلا حصائد ألسنتهم», аьлла. Жоьжахати чу юьхьарнех нах чу кхуьссур болуш буй цунна, шайн меттанаш бахьана долуш бай аьлла. Ал-хьасаид аьлла хьахийна, кхузахь Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан красноречиех ду иза. Ӏелимаш наха боху кхузахь хьасад бохуш дерг, иза кӀа хуьлу иза, я мукх хуьлу, муьлхха урожай хьакхар ду иза. И урожай хьалха волчу хенахь, хьокхучу хенахь, и хьокхуш йолу хӀумано цунах хилларг, хилазарг, хила къаста а ца еш, хьокхий хьайоккху цо иза. ТӀаккха Ӏелимаш наха хӀун боху, оцу кеппара шен мотт лебош хилла волу стаг, хьарам дерг, хьанал дерг, нийса дерг, нийса доцург, къаста а ца деш, шен маттехула дуьйцуш хилла волуш волу стаг, иза ву боху оцу жоьжахати чу кхуссур верг. ХӀунда аьлча хӀокху матто, хӀара мотт дегӀа тӀехь цхьа а даьӀахк йоцуш кхоьллина меже ю хӀара АллахӀ Дала. Оццул кӀеда кхоьллина йолуш йолу меже цхьаболчу наха оццул шога лелайо хӀара меже. Мотт кӀеда леба безаш бу, кӀеда мерза хила везаш ву. Цхьа зуда хьахийна-кх Делан элчане, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Буьйсанна дӀа а ца юьйш, марханаш кхобуш дийнахь, буьйсанна дӀа а ца юьйш, ламазаш деш дийнахь, марханаш кхобуш ю и зуда, делахь шен маттанцаний шен лулахошна зе деш ю иза, цуьнан хьал муха хир ду аьлча. Цо деш долу Ӏибадатах цхьа а пайда бац аьлла, Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и жоьжахатехь ю аьлла цо. Вайна гойтуш дерг хӀун ду кху хьадисо? Вай мел чӀогӀа Ӏибадаташ деш хилахь, вай Къуръанаш дууш хилахь, вай меттанаш шен дола деш, нехан хьакъ лардеш, гӀийбат хуьлу иза деш дерг, я нехан сий тӀе кховдар хуьлу иза, я нахана юкъахь мотт лебечу хенахь, кӀеда-мерза ца лебеш, иза мух-муххо лебеш вай хилахь, вай деш долу Ӏибадатана цхьа а мах бац боху маьӀна ду иза. Цхьана стаге аьлла хилла бах, хӀокху дуьнен чохь уггар хаза хӀума хьан дахьа аьлла, мотт хьан беана бах цо. Уггар ирча хӀума хьан дахьа кху дуьнен чохь аьлча, мотт хьан беана бах цо юха. Ва и хӀун ду, шозза мотт хьан ма беа аьлча, ахь хаза лебича кхул хаза хӀума дац кху дуьнен чохь, ахь ирча лебича ма ирча хӀума ду-кх иза аьлла боху цо. Цундела зуда ялочу хенахь, масала, дас хӀара йоӀ шен хьенехе зуда йи ша, дӀаелли ша цуьнан аьлча, цуьнан зуда хуьлуш ю иза. И ялийна хиллачо, масалан, шен зуда ша йити аьлча, и зуда йиталуш ю. Матца деш ду тоьшалла. Суна и гира, я суна ца гира, я суна ца хаьа аьлла. Матца я дин чу дохуш ду вай, шахӀадат далош. Матца кху дин чуьра арадолуш ду вай, нагахь санна вай Делах ца теша, я динах кхерчаш, Дала лардойла вай, вай хӀума алахьа, кху маттехула ю дуьнен чу, хӀокху дуьнен чохь вай лелош волу уггар коьрта йохуш йолу гӀулчаш матца йохуш ю вай. Вай тидо ца йо, делахь йоккха коьрта Ӏалашо йолуш меже ю хӀара кху дегӀа тӀехь. Уггар чӀогӀа вай ларъе езаш ю, хӀунда аьлча ши бӀаьрг, ши лерг кхуллучехьа цхьаъ бен кхоьллина а яц иза, шена дуьхьалахьа вороташ йолуш кхоьллина-кх иза Дала дӀакъовла. Цундела АллахӀ Дала массо а вочу хӀуманах вай мотт ларбечарах дойла вай, АллахӀ Дала нийсонна тӀе нисдойла вай, диканиг хезчарах, нийса долчунна тӀаьхьа долчарах дойла вай, والحمد لله رب العالمين.